108 ахуыргӕнӕндоны 135-ӕй зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохы домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ аиуварс кӕныны фӕдыл ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 480 ахуыргӕнӕндоны. Ӕмбырды Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй скъолатӕ домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕной, уымӕн фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм ныхӕстӕй сӕхи раст кӕнынц, кусын кӕй нӕ фӕнды ӕмӕ чи нӕ зоны, уыдон. Ацы фарстайӕн ӕндӕр аххосӕгтӕ ис. Я бы хотел, чтобы параллельно с Минфином сюда включили и э, министров образования, здравоохранения и социальной защиты. Потому что мы финансируем не отдельные только мероприятия, а финансируем выполнение государственных услуг госзаданий. И к этой работе нужно привлечь и министров, и руководителей э, учреждений, которые занимаются в том числе обеспечением этой противопожарной безопасности. А такой протокол говорит, вот Минфину написали найти деньги, и все, пустище. А там есть во многих местах э, и внутренние резервы, и неэффективные расходы. И мы должны заставить работать всех. А такой протокол, так, вот он пришел, ну, вот Минфин деньги не выделил, все, я свободен. А так не должно быть. Ӕмбырды ма ныхас кодтой зынгхуыссӕнгӕнӕн гидрантты уавӕрыл. Сӕ 2% куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц. Се рдӕг та фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг асфальты бын фӕкодтой. Ӕмбырды архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Сывӕллӕтты улӕфӕн лагертӕ куыд цӕттӕ сты ӕмӕ куыд кусынц, ууыл дӕр ӕрдзырдтой. Ацы аз хъуамӕ скуыстаиккой 11 фӕлладуадзӕн лагеры, фӕлӕ сын сӕ уавӕр куы ркастысты, уӕд рабӕрӕг, адӕмы ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕттынц, уый. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны кусынц дыууӕ лагеры Фыййагдоны «Металлург», ЦМИ-йы та «Звездочка». Ӕртӕ бӕстыхайы ма кусынц ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кӕныныл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг реабилитацион центры санаторитӕ Тӕмискъ ӕмӕ Осетия суазӕг кӕндзысты фӕлладуадзджыты. По остальным Иннӕ улӕфӕн базӕтӕ пансионат Урсдон, Дзынагъайы турбазӕ Ростельмаш ӕдасдзинады домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодтой. Уый тыххӕй нӕ бон нӕу сывӕллӕтты бауадзын уырдӕм. Бӕлвырддӕрӕй куы дзурӕм, уӕд та дзы нӕй ӕмбӕлгӕ хуызы чи кусы, ахӕм зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕ, стӕй сигнализаци. Раст конд не сты ӕвӕстиатӕй рацӕуӕнтӕ дӕр. Кӕмдӕр та электрон телтӕ гом сты. Бӕстыхӕйттӕ хъӕдӕй конд сты ӕмӕ исты фыдбылыз Хуыцау бахизӕд куы рцӕуа, уӕд къултӕ тагъд ссудздзысты. Уый тыххӕй сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ дзы хистӕр адӕмӕн дӕр уӕвӕн нӕй.